Mông anai kơmơi bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing. Mơnit anai kơmơi kiăng pơdah tơlơi yơh lĕ abih bang phung djuai mơnuih kơ ta hơdip ƀơi lŏn anai. Yua dah lu kơ mĕt wa ayŏng adơi plei pla anih ta jĕ. Kơ tơlơi hơdip wơ̆t kơ bruă mă, wơ̆t kơ bruă lŏn ala, wơ̆t kơ bruă tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ bruă tơlơi pơmĭn ta grăp hrơi mông. Yua anŭn lu ană tring ƀuôn sang ta lĕ hiư̆m pă lĕ bruă ta pĭn ñu jing. Laih dơ̆ng đa lĕ hiư̆m ƀơi kâo hmâo tơlơi đaŏ laih kơ tơlơi lông lăng tơlơi truh mơai kơ kâo. Laih dơ̆ng đa lĕ yua hơget pô dih ñu ƀu thâo ngă ôh. Tui anŭn mơi kiăng ră ruai kơ Jrai New Free anai mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta. Kiăng ƀuh pơñen, thâo pơklă, lĕ abih bang bruă yua mơ̆ng pă, kơbiă ri phŭn khan anŭn. Mrô sa, kơmơi taih čun kơ abih bang ană ƀuôn sang ta hmâo tui duah, tơña kơ tơlơi anai. Sa, kơ tơlơi đaŏ. Mơi taih čun brơi hlâo. Anŭn mơi ră ruai anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi khua pơtô, ƀôdah hăng hyu mă tơlơi soh pô anai, ƀôdah pô dih ôh. Yua dah tơkiaŏ tui hăng tơlơi hiăp. Ană ƀuôn sang ta tui duah tui tơña, kiaŏ ta mơi thâo, kiaŏ ta mơi ƀuh, kiaŏ ta hơdră, abih bang ta tơlơi hơdip ta. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai mơi ră ruai. Anŭn tơlơi đaŏ sui laih, yua hiư̆m pă tơlơi truh nanao ñu lĕ. Kâo mĭn lĕ kâo đaŏ, ơi adih hmâo tơlơi truh ôh kâo anŭn ñu mĭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô, ñu ƀu kơnang ôh. Brơi arăng kơnang, brơi kơ ñu. Hiư̆m pă. Ñu kơjăp mơ̆. Ñu bưp tơlơi lông lăng, ñu rŭng tăm yơh. Bưp kơ tơlơi lông lăng, bưp kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Bưp hăng tơlơi prăk kăk. Bưp hăng tơlơi sang anŏ ñu rŭng hil tăm yơh. Bơ tơdah ñu sa čô mơnuih. Mơi ayŏng adơi ah. Ta thâo kơnang ta pô. Anăm kơnang pô pơkŏn đaŏ brơi kơ ta ôh. Anăm kơnang pô pơkŏn huă brơi kơ ta lơi. Tơlơi đaŏ ih thâo. Pô ƀơi ngă pô anŭn hiam. Pô huă asơi tơlơi hơdip kar kaĭ mơguah tlam. Pô ƀơi huă pô anŭn rai. Pô ƀơi mơñum pô anŭn ñu thâo. Pô ƀơi ruă pô anŭn ñu mưn. Anŭn yơh. Samơ̆ ƀuh lĕ ană mơnuih kơ ta ră anai. Lu pơmă. Đa nao, tơpul đôč nao kiăng kơ hmâo gŏp đôč amăng pran jua ta mơ̆ng krăn Ơi Adai ôh. Ih lăng mơ̆ng rơngiao anŭn ƀu lĕ tah sum yâo ao jăk tăm yơh. Tơlơi čut, tơlơi puai tlao. Pơtâo mơ̆ ia đung đĭ mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă amăng pran jua ñu dih ñu ƀu kơnang ôh. Brơi ñu kơnang, brơi arăng kơnang brơi kơ ñu. Yua hiư̆m pă kơmơi lĕ arăng kơnang brơi kơ ñu lĕ. Nao pơ sang jơnum hmâo tâo ñu hmâo ƀuh. Tha sang yang ƀôdah mục sư. Ñu mơak yơh. Ñu pô ƀu kơnang ôh. Kơnơ̆ng ñu pơmĭn mă, mơ̆ng ñu nao anŭn ñu hmâo Ơi Adai. Ñu nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai anŭn djă anŭn tăm yơh. Ñu mŭt sang jơnum. Mơ̆ ñu păt klĕ hiư̆m pă. Ñu hmâo djă klĕ tah, pô pơhiăp anŭn. Anŭn tơlơi ñu kơnang kơ arăng, ñu arăng kơnang, ñu kơnang kơ arăng anŭn. Tơlơi đaŏ, đaŏ brơi kơ arăng. Tơdah ñu pô hmâo tơlơi đaŏ, wơ̆t tơlơi truh, wơ̆t tơlơi anai, ñu thâo kơ ñu pô ñu mưn. Ñu hmâo rŭng răng ôh. Hơdră anŭn lĕ Ơi Adai ñu khăp. Tơdah Ơi Adai ñu ƀu khăp ôh, abih bang bruă hơget ñu ngă. Ƀu hmâo tơlơi truh kơ ñu, ƀu hmâo tơlơi rŭng kơ ñu, anŭn lĕ tơlơi anŭn Ơi Adai dŏ tah. Anŭn anai bruă ta kar kaĭ mơ̆n pơmôtô, yua ta ta lĕ jing ană Ơi Adai. Tơ ană Ơi Adai ñu khăp yơh ñu wai lăng yơh. Ană biă ta pô kơ pơmôtô gah sar kar kaĭ mơ̆n. Ană biă ta pô. Ih ƀuh yơh mơ̆ng ñu anet, pă ñu nao ñu sĭ trŭn mă ia ih huĭ mơ̆n. Ih khă mơ̆n. Ñu či mă apui ih khă mơ̆n. Abih bang hơget ih ñu kiăng ngă ih khă yơh. Huĭ ñu rơbă. Huĭ tơlơi truh kơ ñu. Ơi Adai ñu lăng ta hmâo phara ôh. Anăm pơmĭn ôh ta đaŏ Ơi Adai, ƀu Ơi Adai lui kâo lah, Ơi Adai lui kâo lah. Arăng anai hiư̆m pă arăng ƀu truh kâo lĕ tơlơi truh mơai, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu khăp kơ ta mĕt wa. Anŭn kơmơi ruai anai lĕ ruai kah tơlơi đaŏ, yua dah lu ayŏng adơi ta lĕ, ñu ruai lĕ ñu lĕ. Kâo anai đaŏ Ơi Adai sui thun laih, hmâo tơlơi truh mơai. Anŭn tơlơi anŭn kơmơi kiăng lĕ glaĭ. Kơ ană mĕt wa, ană tring ƀuôn sang brơi ta thâo mưn kơ ta pô. Ta anăm rŭng răng kơ tơlơi anŭn. Ta mă tơlơi truh, tơlơi lông lăng ta, ta bơni kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta đaŏ. Dua dơ̆ng, kơmơi kiăng tơlơi čun kơ bruă kơ tơlơi kơđi čar dơ̆ng. Bruă kơđi čar anai ih ƀuh laih. Abih bang mơnuih. Met wa khua mduôn ană tring anai, ană tring adih. Tơlơi đaŏ bang kơ arăng. Kơ ñu pô ñu ƀu ngă ôh. Ih lăng lĕ tơdah sa čô ñu bang kơ arăng anŭn lĕ, hiư̆m pă ñu kơjăp mơ̆? Ñu ƀu hmâo kơjăp ôh. Ñu ƀu hmâo prăk ñu hil kơ arăng mơ̆. Tơlơi truh ñu arăng mă čăm biêng ngă, ñu hil kơ arăng mơ̆, ñu lĕ yua arăng pơčŏ arăng brơi ñu ngă. Ñu pô ñu ƀu hmâo ngă ôh. Anŭn yơh. Yua anŭn anai met wa ană tring, ană čar kơmar ta ră anai tăm pơtuh tơdruă, pơngă ayăt. Mơ̆ng hmư̆ lĕ Mi anai kơpăng kơ Mi yơh, pô ñu ƀu kiăng nao ta ñu. Dŏ hơnai yơh. Mi thâo yơh ñu lĕ. Kơ ta kiăng ngă dơ̆ng, ta kiăng laih ñu lĕ. Anŭn ta lĕ mơ̆ng ñu ƀu hmâo ană krŭ ôh. Jing Mi krŭ pơ kơ ñu jing. Anŭn hơnai dơ̆ng ta hmư̆ lu met wa khua mduôn ta đưm đă ta hlâo, ta hlâo dih hiư̆m pă. Ih Bham Ñuôl, ih khua ta hlâo. Laih kơ djai laih ta tiếp Wiam Thom. Ih khua ta mơ̆. Laih ta gơ̆ pơdơi laih. Pơ ta hơnai dơ̆ng hiư̆m pă. Hlơi ta kơpăng dơ̆ng. Anŭn anai ră anai abih bang bruă. Ta čă asar laih. Prŏng laih rơjan laih. Mơ̆ng anet ta dŏ mem. Ƀrư̆ prŏng ta thâo huă asơi. Ƀrư̆ prŏng ta hmâo tơlơi pơmĭn ta thâo dŏ hyu yơh. Thâo mă bruă kơ ta pô. Anŭn anai rơnŭk ta anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Tơlơi kơđi čar. Ta anăm bang kơ arăng ôh. Mrô sa ta kơnang kơ ta pô yơh hlâo ta hmâo tơlơi dưi. Ta lăng kơnang ayŏng B, ayŏng C, ayŏng T, ta ƀu kơnang ôh. Ta bang kơnang kơ ta pô hlâo. Hiư̆m pă kơnang kơ ta pô, ta khŏm ngă hlâo. Laih dơ̆ng mơnuih riêng gah ñu thâo yơh djru kơ ta. Mơnuih riêng gah hlơi, ƀing Mi, ƀing čar tač rơngiao ñu ƀuh kơ bruă anŭn. Ñu djru pơ kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh ta dŏ lăng kiăng arăng djru ƀu hmâo tơlơi găl ôh met wa. Hơnai lu yơh, ƀuh yơh. Đa lĕ pô anai lah, pô đa lĕ pô dih lah, đa pô lĕ pô dih lah, pô dih tuh kơ Yuan lah, pô lĕ anai Yuan lah, anai lĕ Jrai lah. Tơlơi anŭn yơh. Tơlơi pơhiăp anŭn, laih hăng tơlơi pơkah phung amăng anŭn ƀing anŭn lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu kăn thâo krăn tơlơi krŭ lơi. Hiư̆m pă tơlơi krŭ, yua tơlơi krŭ ñu krŭ brơi kơ arăng đôč. Ñu mơ̆ng pô mơ̆ng pran jua ñu ƀu hmâo tơlơi krŭ ôh. Yua hơget kơ mơi lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi krŭ, ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu pô ñu hlơi ñu jing. Ñu lĕ ƀuh kâo ngă bruă đĭ čar anai hlơi brơi prăk kơ kâo, ih ƀuh ñu pơhiăp anŭn. Pơ hma ta pô, sang ta pô, anŭn kiăng arăng brơi prăk hlơi brơi kơ ta. Tơ kơ tui kơ mơi dŏ pơhiăp ră anai rĭm hrơi mông. Hmâo mơnuih lĕ arăng lĕ ƀing mơnuih arăng brơi prăk tơ ñu, ñu hiăp. Thậm chí cộng sản ñu lĕ mơi mơsĕ mơ̆n. Samơ̆ pap ñe met wa, ană tring ƀuôn sang. Mơi ƀu hmâo pô hlơi kiăng brơi prăk kơ mơi ngă ai bruă anai ôh. Yua kơ mơi pô, mơi pơdah abih bang bruă. Sang anŏ lŏn ala ta pô. Ta ngă ta pô yơh hlâo. Pơ tơlơi prăk. Ta kiăng ƀu djơ̆ ƀu kiăng ôh prăk. Mơnuih ta hơdip hăng tơlơi prăk, hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ thâo hơdip. Kiăng. Tơdah arăng pha ta ha kăk, ha sar, dua sar. Ha sen, dua sen. Tăm ak mơ̆ ta bơni kơ ñu. Yua anŭn. Anai lĕ rơnŭk anai mơi tơ mă bruă ƀu djơ̆ mơi rơ̆p hrơi mông mơi pơđung đĭ anai lĕ. Mơi lĕ hmâo prăk arăng čem arăng brơi kơ mơi hmâo ôh. Yua anŭn hlơi kiăng pô lĕ đa lĕ ƀuh ƀing ñu ngă kơ prăk. Pơ ih lĕ mơi kơ ngă kơ prăk, kơ ngă wĕ hmâo prăk kơ sĕ kơ mơi. Yua kơ ƀu ngă. Ih thâo bruă anai ƀu hmâo prăk ôh. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi krŭ. Tơlơi krŭ, tơlơi khăp ană ƀuôn sang ta ñu phara phara. Đa lĕ pơdah mơ̆ng tơlơi thâo hrăm ar, pơit hrăm ar. Pơ mơi kơ lĕ hiư̆m pă, pơđung mơ̆ng asăp tơlơi mơthưr anai. Grăp hrơi mông pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta kơjăp tui, ƀuh tui. Kơ bruă. Hơget tŭ yua tơlơi ƀuh tui. Ƀuh tui anai yơh, Yuan ngă sat grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ. Pơdah tui. Laih dơ̆ng tŭm hrăm ar mơi tŭm met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tăm it, laih dơ̆ng mơi brơi ƀơi văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng mơit pă anih čar tač rơngiao mơ̆n. Ƀơi Bộ Tư pháp Hoa Kỳ, mơthưr brơi, arăng ƀuh, kơ tơlơi tŭm arăng ngă sat. Yua anŭn mơi dưi ngă. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀing ñu anai ngă yua kơ prăk lah, biă anŭn abih bang ta kiăng sosel lĕ či prăk. Wăt mơnuih alah, wăt mơnuih pơtô kiăng prăk sel mơ̆n hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ mơi ngă ƀu hmâo ta lĕ, mơi ngă anŭn lĕ mơi pơdâo mơi pô. Mơi nao yơh, abih bang prăk. Mơi hmâo kơnang pô dih, kơnang pô anai ôh. Pô hlơi djơ̆ hăng mơi, mơi mă bruă mbĭt yơh. Pô hlơi ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo kơnang kơ ñu ôh. Yua dah mơi kơnang ƀơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kâo ƀuh kâo lu laih kâo dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih ayŏng adơi. Kơnang, biă mă yơh kơnang dăng ta pô. Tơlơi hmâo tơlơi pô. Đưm đă ră hlâo hiư̆m kơnang, anŭn tơlơi kơnang mơnuih dăng mơnuih anŭn tơlơi yơh. Đưm đă wia mă thâo kơ dŏ hơdip hlâo ih kơnang kơ ñu, anai yơh. Pơ anai ih gơ̆ djai laih hlơi kơnang. Anŭn yơh tơlơi anai kơnang, anŭn lĕ tơlơi kơnang mrô sa ih kơnang ih pô hlâo. Mrô dua ih khŏm pơdah kơ bruă mă ih hăng ană ƀôn sang, hăng ơi khua ih dŏ hơdip, tơdah ih dŏ hơdip. Ƀôdah mơ̆ng anai pơ anăp hmâo dơ̆ng mơ̆ ơi khua tơlơi rơgơi kơhnâo hăng ƀing gơ̆ lĕ. Ta, tơlơi 90% ta kơnang kơ ñu kơ ta, 1% ta kơnang kơ pô djă bruă. Anŭn kah ñu dưi kơjăp yơh. Tơdah 100% tăm lĕ ih kơnang abih kơ arăng tăm hiư̆m pă. Ih pô thâo hmâo ră či. Bưp tơlơi lông lăng ih rŭng tăm yơh. Ƀu hmâo prăk ih hil mơ̆. Arăng ƀu djru, dram gơnam ih hil mơ̆. Anŭn tơlơi ih kơnang kơ arăng. Yua dah ih pô ih thâo, dah ih thâo hmâo tơlơi krŭ ôh. Ih pô lĕ ih ƀu thâo krăn ôh lŏn čar ih. Ih ngă brơi đôč, či mă kiăng ih, kiăng ih mă bruă arăng đôč či. Ih kŭt pô, ƀu kiăng ôh mă bruă ih pô. Yua anŭn yơh tơlơi. Yua anŭn tơlơi kơ mơi tlaih čun anai ruă ruai tơm anŭn bơni abih bang met wa. Jrai New Free, mơthưr, ta ƀă anih ta ƀă plơi kơ ruă ruai kơ tơlơi anai lĕ tơlơi kơnang anai. Tơlơi đaŏ, ta kơnang ta pô mơ̆, bruă kơđi čar ta kơnang ta pô mơ̆. Ƀu djơ̆ ôh ta anai kơnang pơ Mi, kơnang pơ Prăng anai, arăng tleh mơ̆ kơnang pơ ta. Ta kơnang ta pô, ta ngă ta pô, arăng ƀuh ta anai, arăng djru brơi kơ ta. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, čar ƀai ôh, kiăng ta ƀuh ta, ta dŏ kơ ngut, dŏ anai klŏm ban, dŏ kơ mang, arăng anai kơnang pơ kơ ta hmâo ôh met wa. Bruă hlâo lĕ bruă hlâo, bruă anai lĕ bruă anai yơh. Yua anŭn ta thâo mơ̆n, thâo kơnar anai rai kơ bruă anai. Bơni abih bang, ƀu sa khăp ing ah.